Dalian mo. Ano naman kaya niyo? Oh, pasuyo-suyo ka pang kaniguan mo, nagkarabot na kitang banggi ma ng gasolina. Pagal-pagal na. Kusugan mo. Tulak. Ano? Ano? Platong po ang motor mo. Pagal-pagal magtulak, pagal-pagal na ngani magsuyo sa imo. Mareklamo ka pang pagal-pagal magtulak. Dali, tatukadon pati, oh. Kumain gasolina. Tukadon pati yan, oh. Oh, pagal na ako. Pagal ka na. 2 kilometro na akong nagtutulak. Si pagal ko magsuyo sa imo, di mo aram. O, bakit suyuon mo ko? Paano suyuon mo kung grabe kintuyo? May tulak mo na ko. Uy, ka magsakay. Puro ka hambog, ma ka man pang gasolina. Puro ka hambog, puro ka kaya pasali. Ma ka man pang gasolina. Puro ka pasali. Kasirian mong maray sa buhay. Dali mo na, 3 kilometro pag tutulakan mo. Tulak ako. Tulak mo. Sige na daw. Pasalihan mo. Bahala ka, may aswang dyan. Ti, takot man niya, mauli na ko digdi. May aswang dyan. Ay, may gas ni. May gas ni. Bahala ka dyan. May aswang dyan.